Brate! O! Imam nešto loše za reći. O što? Gde popio ovu jedan za smirenje? Jesi što smirio? O! Da eksiraj čitav kutiju. Te sad reci! Umrla je! Mama! Šta smiješ? Mati nam je umrla! Je sad dobar! Kakva je ovo pošta? Koja sudbina, brate? Njena želja je bila čitav život da njen prah bacimo u vodu. I eto njezin prah došao sa računom za vodu. Mama, saš završ tu potoku! Ne molim te ti, hukni mater, dole u papir potok, ne mogu ja! Budalo jedna, dovoljno što je žena umrla, još će sad čitav život svoj ostati u minskom polju. Luđače jedan, manijače jedan, kacapu jedan, još si je ti popišo! Još samo si ti ostao od familije. Brate, kad se zadnji put kupo? Gdje, mama? Ja sam gladan! Mama je otišla na onaj svijet zauvijek. Sa tvojom pišakom! Aj, volim te, ispričaj mi priču! Uzeli mi veš mašinu, imali 2 godine garancije. Kako slatko spava, samo da ga mama može vidjeti. Imamo plan zaklati jednu ovcu, ali daj molim te reci mi, koju ti nisi jebo? Onu nisam materin. Zajebao sam se. Ovo je ona s kojom sam 15 godina bio. Nikad ni riječ jednu nije rekla. Daj mi molim te auto da se malo provozam. Evo te, ali daj molim te dizela usti za 20 maraka. Aha, dizel znači ide. Evo napisao sam ti dizel! Dizel ide! Halo! Halo! Brate! Halo! Usuo sam 95-ice, ali neće nikako jebem u mater, neće da upali. Pa ne skiraj ti niš, gde samo dotiraj auto kući. Brate, da nije rezervna guma prazna kad neće da se upali. Radi li dizalca, ima li prvu pomoć? Aj ti vam, brate, jebeš auto. Gde ta vrata dobro zatvori? Nek smo ja i ti živi, zdravi. Evo to vi 50 maraka, haj kup nam ulja, braša, šećera, da imamo šta jest u kući. Jel ti to fasungu nosiš? Ovo je nešto još bolje. Uložio sam sve pare na jedan par. Ako pogodimo, nasućemo u auto 98-ice. Volite tvoj brat. Dobar dan. Da li ste vi Saša i Vedran Trtović? Da! Vrhovni sud je donio konačnu odluku u vezi imovine vaše majke. Gospodine Vedrane, vama je dodijeljen 1 dunum zemlje. Gospodine Saša, i vama je također dodijeljen 1 dunum zemlje. Pa sad da ih majmun vidi kako jedu banane, dobio bi moždani udar. Molim vas da dođete sutra u katastar. Šta, jel to kateter neki? Gospođo, možete li doći? Gospodin Trtović je na telefonu. Dobar dan, šta je tako hitno? Ti si jedna obična narkomanka, hoštaplerka, za čitav centimetar Zimbabovim sjebala. Gospodine, nisam ja mjerila, nego je sud mjerio. I koliko vidim, tačno je izmjereno. Jel tačno izmjerio? Ovo je moje! Bog te stvorio kolika je žena u 7 vreća stala. Još 4 ostale. Dobar dan, komšija. Dobar dan, to ste trebali. Poginćeš zbog 1 centimetra ako do jutra napomjeriš onu među. Vi ste, gospodine, ušli u moju zemlju 1 centimetar. Nadam se da ćete biti kooperativni i da ćete do jutra pomjeriti onu među. Ako ne pomjeriš među do jutra, završit ćeš u Hagu sa mnom. Ne skiraj ti ništa, neš ti završiti u Hagu, nego na onom svijetu sa mnom. Kako možeš biti tako pokvaren za 1 centimetar zemlje? Imaćeš zemlje kad umreš koliko god hoćeš. Napraću mu ja grobnicu na tome 1 centimetru zemlje. Ja ću njemu na međi grobnicu napraviti. Što mene mat nije samo ogrodila?
Što je morala ono govno posred sa mnom? Što materi nije pukla žučna kesa da podbaci ono govno kad nas je rađala? Jebem mu ženu kad bude imao. Jebo ja snahu svoju kad je budem imao! Meni se čini da mi je još uzeo centimetar zemlje. Sad ću mu ja popiti ono što ga najviše boli. Sad ću mu sve ljubavnice popiti! Braća su braća, familija je familija, al zemlja je zemlja! Komšija, haj vama ako imaš muda, haj vama da te zakoljem ko što sam ove kurve tvoje poklo. Koga ćeš sad taslačiti? Tebe ću taslačiti! Prije nek što sam ubio ovce, silovo sam ih! Ovo je moja zemlja! Ovo je moja međa! Đubre! Hurra! Polako, komšija, jebem ti mater! Jebo ti, brate, majku svoju! Otkinu mi pa metra! Sad ću ti ja ovu šupak zabiti!